Ja, maannakkut Nuup timersortarfissuanut tikilluaqqusivugut, arsaattunik isiginnaassagatta. Tassa maannakkut unammisut kalaalersaqanngikkallarput, tassa nunavut aamma Yukon unammipput, Niviaaluttai nukarliit. Taavalu aatsaat taakkua unammereerpata kalaallit inuusuttuaqqat angutit Siukaqqamut unamminissaat taanna takujumaarparput, malinnaaffigiumaarparput. Ukua unammisut ajornanngippat atii aamma takutilaarsinnaagaluarpagut utaqqiisaa. Tassani nunavuungerput Kelly Arnakak, Kilabak Gibbons, Tricia Iutuk, Jeremy Kautuk, Malaya Nesta, Eliana Arnakak, Tracy Ariak, aammalu Sally Ariuk, soorluuna taakku kingulliit marluk qatanngutigiit. Yukon unammisassai Jody McMillan, Harley Delabras, Melanie Marchant, Leah Johnson, Evangeline Sisford, Kelsey Russell, Naomi Gladys, aammalu Marion Smith. Taakkua unammisuupput. Unammineq minutsini sisamanngulersuni ingerlareersoq tamarmik susaaqqapput aammalu. Imatorujussuaq uatsinnut soqutiginartutut oqaatigisinnaannginnatsigit kisiannili maannamut unammisimanerit sisamat ilaatigut tallimat ingerlareersut oqaluttuarilaarsinnaavara tassa. Angusaagallarsimasut uani niviarsiaqqat nukarliit juvenile, female tassa sisamariarlutik tamarmik unammereerneranni. Alberta North siulliuvoq, siulliugallarput Alaska tulliulluni. Yukon pingajuvoq, Northwest Territories sisamaalluni, kalaallit nummer femiugallarlutik tassa ajugaasimanati suli. Taava nunavut kingulliullutik ataasiinnarmik pointeqartut tassa Alberta North qulinik pointilik, Alaska aamma qulinik pointilik, måliminnit assigiinngitsuteqalaaginnarami. Taavalu junior male tassa inuusuttuaqqat angutini taakkua ilaatigut tallimanik aamma sisamanik unammereerlutik aamma taanna inissisimanerat takulaarsinnaassavarput. Alaskamiut tallimariareernerminni pointinik aqqaneq-marloqarsimapput, Northwest Territories aamma tallimariareernerminni 9 point. Tassa Alaska siuarluartuuvoq, taavalu Kalaallit Nunaat nummer treugallarput sisamariaannarluni kisianni arfiniliinnarnillu pointeqarluni. Chukotka aamma sisamariarsimanerminni arfinilinnik pointeqarpoq. Taavalu nunavut Yukonillu kingulliullutik. Tassa tulliani unammisussat taakkua Greenland, tassa Kalaallit Nunaat aammalu Chukotka tamarmik sisamariareernerminni pointeqatigiipput, tassa taakkua maannakkut unamminissaat qularnanngitsumik aamma apeqqutaasorujussuusussaassaaq unamminerit siulliit ingerlanneqarneranni qanoq inissinnissamut. Taakkua unammileriarpata uterfigeqqilaarsinnaajumaarpagut tassa. Yukonermiut saassussillattaarput aammali nunajormiut taatsaannguaq. Uani ukua arsaat siuliini isiginnaakkagut angumerisagut takusinnaavagut tassa aamma nukappiarartai ukua nunavormiut aammalu Yukonermiut unammimmat Yukon ajugaangaatsialaarpoq. Ukua nunavumiit unammisui niviaalugit mikerrattaramik tassa naggueqatigisagut nalunanngilluinnartumik angisoorsuarnik ilaannginnamik, ilaminninngaanniit minnerumaartaramik immaqa taanna pissutigisimanerpaat oqartaraluarpugummi mikisut nalunartunuku kisianni tassa. Maannamut aamma inissisimaneri eqqarsaatigalugit niviarsiaqqani nunavut kingullersaapput nukappiaqqanilu nunavut kingulliut tulliullutik nukappiaqqani Yukon kingulliuvoq. Taakkua minutsit 20 marloriarlugit unammereriarpata, nukappissut unammileriarpata taakku uterfigeqqissinnaajumaarpagut. Tassa maannamut minutsit 13 sinnilaannguarlugit unamminerup affaa siulleq. Unamminermi affaani siullermi amigaataasut suli tamaannarmi isertitsisoqanngillat unammissut makku ukua malinnaaffigisagut. Get open, Philip, get open. Get open, move around. Nice try, Marin! Woo-hoo! High pressure. High pressure. That's it. Keep the pressure on the defense. That's it. That's it, Sally. Hey, get up. Watch out, go, go, go. That's it, Malaya. Good job. Good job, Nick. Ilaatigut malunnartumik tassa isimmitseriallaqqissukasiugaluarput kisianni målini aamma uniutungaatsialaartuuneri malunnarpoq. Tassa maannakkut arsartuminnik paarlaapput minutsit qulaaluat missaanni. Qasupajaalissagunarami aamma. Tassa Yukonermiut torrallaqalugu isertippaat tunniussinnarlugu ingerlatiinnaavillugu unitseqqaarnagu assorujussuaq eqqorluaramiuk torrallavillugu. Taamaalilluni Yukon 1-0-imik siuarpoq. Number 7, playing for Team Yukon, Kelsey Russell, scored the first goal in this game and brings Team Yukon 1-0. Yeah, they always say first goal of this game. Go, go, go! Keep walking! Go! Oh, nice, Jody. Man on, Kels. Yes. Lisa, Lisa, running, running, Lisa. Nice block, Mariah. Soorluuna takusinnaasakka naapertorlugit dommerit mianersukannernerulersimasut immaqa. Niviaaluunera pissutigisimanerpaat sakkortuallaamik periuseqarnissaat mianersuunnerulersimannguatsiarpaat. Everybody, no, everybody, no. Everybody, Minutsit arfineq-marluinnaat amigaataaleraluarput arsarnerup arfani siullermi. Yukon suli 1-0-imik siuaqqalluni. Pressure tight up there. Naomi, tight pressure. Tight. That's it. Take it off, take it off. Get her, get her, get her. Keep bugging, keep bugging. Up, down, down, down. Yeah, yeah. Yeah, you're forward, you're forward. Paarlaateqqipput. Okay. Oh, nice try. Nice try. Hey, hey, watch defense, Trisha. Cover up. Keep bugging, keep bugging, keep bugging. Keep there. Okay, run. Taanna sungiusaasuat ilungersuulluni ilitsersuigaluarpoq tassa Nunavummiut ukua niviaaluit sungaartumik uniformillit sungiusaasuat taatsaannguaq assiliva. Taavalu una aamma Yukonermiut sungiusaasuat aamma Arsartuminik soorunami malinnaalluinnaqqissaartoq. Paarlaaqqipput. Minutsit sisamat sinneqalaartinnerupput. Taakkunani uani maannakkut arsaattuni tassa Yukoni normu 3-ugallarpoq, ukua Yukonermiut aappalaartut. Arfineq-pingasunut pointeqarput. Tassa Alaskamiut Alberta Northimiullu imaat qulinik taakkua pointeqartut. That's it. Pressure. Minutsit pingasut sinnilaanngualaarlugit sinnerupput. Tassa Yukon 1-0-imik suli siuaqqalluni. Dommeri taanna uanga paasisinnaanngisannik siggartarama soorluuna illuatungaa Yukonermioq sakkortuliorpallaatsiaraluartoq. Aamma minutsit arlaqanngitsut siuliani taamaattoqarnerani soorluuna aappassaa kukkulluni siggartoq. Qanoq innerpoq. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit. Yukon saassussivoq, iserteriaraluarpaa aamma imertatinneqqikkaluarpaa. Eqqornerliungaatsiarlugu. Naamik, tunioraappiarnatik annerusumik siumooriaanneqartaramikku arsaq iluamik tunioraannatik kusanarpallaanngitsumik arsaq unammineq ingerlasoq, kisianni Minervamiut saassussipput kinguarsimasumillu angumerineqarlutik. Minutsiinnanngortoq paarlaasut kingulliit paarlaapput. Sekundit 30-innanngortut tassa maannakkut Yukon saassusseqqipput. Kisianni målmandip siumut aamma iluamik tunisaqarnani. Yukonermiut saassussigaluarlutik unitsinneqarput. Tassalu arsarnerup affaa siulleq taamaalilluni naammassivoq, Yukon 1-0-imik siuaqqasoq. Tassa. Qasuersaarneranni uaguttaq qasuersilaarlassaagut. Yeah, pick up some water, girl. Same light on still? Can we go back on? Yeah, you just got off. That's true. All right. Aamma nukappialuttaaq taanna maluginiarpara tassa. Qeqqaninngaanniit aallartikkaangamik måleriaannaavilluni periartaramik. Sukariaannavillutik aallartinnguatsiaramik. All right. Sally, pungare, Sally, pungare. Kamma isumaqatigisannik siggarpoq. Arsaq, keep bugging, arsaq, arsaq. Yukonimiut tunioralluarnerulaartannguatsiaraluarput. Go. Take a look, Jeremy. Excuse me, what next play? Games. Thank you. That's it. Get open! Move around! No, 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 we're clear! What? One left! Arsaq. Okay. Pungare, pungare. Sally! Sally, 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 move. Good job, Jody! Let's go, man! Let's go! Nice! Nice pass! Go, Haley. Go, Sally! What the hell? One, yeah, yeah. Put it in there. Put it in. Well, there. Go, Trey! Oh, nice try, nice try. That's it. Get back, get back, get back! Keep pushing. Oh, yeah. Good. Good. Nappalu, nappalu. Nappalu. What the? Just about, Kelsey got a hold of it. Yukon periarfissarsingajalluinnartaraluarpoq. Ukua nunavormiunnguit taakku iluamik tunioraanni ajoramik tassa. Siumooriaannavittaramikku iluamik tunisaqassanatik. Takkummi tuniorattuassaapput. Ala, periarfissarsingajalluinnarpoq. Yukonnermiut periarfissarsingajalluinnaraluarput. Mål immiulaannguaramiuk. Nunavormiut ataaseq annersimalluni. Qanoq paarlunneqarlunilu. Tassa isertitseriaraluarluni. Bakkineqangaatsiannguatsiarami. Frispark. Nunavormiut tamatuma periarfissarsingajakkaluaramik. Paarlaateqqinniarpunngooq. Taanna aatsaannguaq annertorisaraluat qerigatassimavoq. Assiisimasoq eqquinnavillugu isertitseriaraluarami. Innakkut. Målmandip iliminut kisianni iluatsinngitsoorami kukaatsiuat. Tassa maannakkut minutsit aqqaniliinnanngorput unamminerup naanissaata tungaanut. Yukon suli 1-0 siuaqqalluni. Yukonimut torrallangajalluinnarpaat, mål uniulaannguaramit. Nuummut iluamik tunioraanni ajoramik sakkortunaariaannavittaramik siumooriarlugu. Målmandinnguaq taama iluamik tunioraanni ajorami tassa. Sakkortunaarialaarnissartik ingasaatipajaalaartaramikku. Minutsit qulaaluat sinnilaarlugit sinnerupput. Nunarummiut nummer seksertaat arsalerillaqqissukasiugaluarpoq. Siumukkani måli uniulaarlugit. Torrallallugu isertitseriaraluarput kisianni målmand annaakkamiuk. Tassa målmand tunniussinnaasaraluani sakkortunaaginnavittaramiuk ajoraluartumik. Yukonimut periarfissatsialumik pissarsigaluarlutik. Paarlaapput. That's good. Copy. Go, go, go. Go, Malaya! Hard now. Next arfiniliinnanngortut. Tassa måli ataaseq kisimi isertinneqarpoq aammalu arsaq paarlaalaarsinnarluni. Målmandi utoqqamut tunniutinnavikkaluarpaa. Niuernermit isertitsinialluinnarput. Målmandinnguat kikkulaallattaarami. Oh, come on, yep. That's it, Sarah. Go, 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 go. Come on, Trisha. Go, Trisha. Go. That's it, Kelly. Go, draw. Watch your hands, watch your hands. That's it, keep it up. Kelly needs a sub, Mark. Hey, hey, sub. Go. Forward. I'll take left. Paarlaateqqillutik. Minutsit sisamaajunnartulluunniit. Yukon 1-0 siuaqqalluni. Tassa aamma qeqqanut tunniukkaluarpaa isertitseriartuali iluatsinngitsoorluni. Tassa aatsaannguaq højttalerikkut oqaatigineqarpoq tulliani unammisussat. Kalaallit aamma Chukotka, pialittai, tuaqqat. Maannakkut unamminerpanna. Minutsit pingasuunngitsut qaangiuppat naammassissaaq. Unamminermi isertitsisutut aasup normu 7 tassa isertitseriaraluani iluatsinnginnamiuk. Normu 7-ertaat Yukonermiut måli toorluavikkaluarlugit qulaatilaaramik. Tassa minutsiinnanngorpoq arsarneq. Aamma tassiuinnakkaluarlugu anisillugu. Hustle, hustle. Sekundit 30-innanngorput. Sale, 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 Bonga. Hey, Bonga, sale, Bonga. Sungiusaasuat soorunami målerniaqqulilluni assut ilungersuaraluarpoq. Tassa måli ataasiinnaagami. Sekundit 10-innanngorput. Ja, tassa taamaalilluni arsarneq naammassineqarpoq. Yukon niviarsialuttai 1-0-imik ajugaapput. Tassa maannakkut kalaallit inuusuttuarartai. Tiukarkamut unamminialerput tamarmik maannamut pointeqatigiillutik. Iluassaat kalaallit iluatsitsilluassasut. And playing for Team Yukon, number 3, Alexa Bonamage, number 7, Kevin Nkuyu, number 6, Kostin Maxim, number 1, Roman Saprikin, number 2, Ruslan Tashirov, number 8, Vyacheslav Kitsin, number 4, Vladimir Konikin, number 5, Vladimir Konechik. Kalaallit arsartussaat nummer 8, Uno Søren. Nummer 3, Thomas Nielsen. Nummer 2, Mikkel Olsen. Nummer 5, Mikkel Thomsen. Nummer 7, Mikkel Ellemann Olsen. 4, Mikkel Peter Bars. 5, Mikkel Adolfsen. Aamma nummer 6, Victoria Grønvold. Ja. Ja, tassa maannakkut kalaallit inuusuttuarartai Tjekkimut unammilerput, kalaallit arsartussaat aajuku takusinnaavasi: Miki Olsen, Rune Adolfsen, Kurt Nielsen, Niels Peter Paas, Miki Thomsen, Gloria Grønvold, Nick Olsen, Ingemann Olsen aammalu Puju Søholm. Tassa unammisassaat Tjekkiarmiut. Roman Sabrikhin, Ruslan Tagirov, Alexei Norami, Vladimir Ryadin, Vladimir Denisk, Korten Maxim, Kirille Nikoline aammalu Vyacheslav Kitsun. Tassa taakkua unammisussat tamaannarmik arfinilinnik pointeqarput sisamariartut unammeriarnerminni. Taavalu takusinnaasarneq apertorlugu arsaarnermut tammagujussaavoq Pala Peter Kleist maani nuutsinnaarsoq. Kalaallit aallarteqqaartoriniarpaat Gloria Grønvold, Kurt Nielsen, Rune Adolfsen aammalu Niels Peter Paas. Tamatumuuna Miki Thomsen aallarteqataanngilaq immaqa akornusilaarsimanerami. Tjekkiarmiut aatsaannguaq soorlu periarfissarsimaakkaluartut. Adolfsenip målmandimut. Assorujussuaq sakkortuumik unamminiarpoq aasiit tassa. Dommeri malinnaalluarniartariaqassooq frispark kalaallinut. Tassa Kurtimut immikkuuarpaa. Tjekkiarmiut periarfissarsigaluarput målmanditali annakkamiuk. Tassa ingerlappaa måleriarnissaminut periarfissarsigaluarput avatingaatsiaanniit målmandillu annaallugu. Avatingaatsiaanniit Tjekkiarmiut misiliigaluarput unioqaluit. Kurt Nielsen torrallaralu. Aappassaanik siullermik pakkineqaraluarluni. Kurt Nielsenip isertippaa tassa minutsit pingasut ingerlaatsiaannartut. Kurt qeqqanooramiuk siullermik iluatsinngikkaluarlugu aappassaanarnerani Kurt Nielsen torrataralu isertippaa. Kalaallit 1-0-imik taamaalillutik siuartillugit. Uunga tunniunnerluaraluaramiuk kisianni tassa maannakkut Niels Peter Paas saassussivoq. Sakkortoqisumik torrallagalluinnarpaa målmandillu annaallugu. Tassa arsaattut sukkasuupilussuarmik sakkortuumik assut unamminertut ingerlappaat. Torrassallu qissisimasumik. Peqqullugit tassa. Tunioraallutik ajunngitsumik. Ulaperujussuanngikkunik ajornavianngilaq. Tunioraalluinnarpoq tassa Ulloriaq. Ujartitseriaraluarpoq maannamut annaakkamiuk. Siullerpaamik 20-at. Kisiannili kalaallit tigoqqikkaluarpaat. Nå, paarlaanialerput. Tigoqqammi arlaat annersimasut malunnarpoq nummer 7. Nummer 3-mik paarlanneqarpoq. Tassa. Sakkortungaatsiartorsuarmik arsaamik. Tamavissatorujussuugamik. Kisianni kalaallit 20-at. Tuniillugu kuartimut, kuarti. Immaqa ingerlatiinnarsimasinnaagaluarlugu. Ingerlattooramiuk titarneq. Titarnerup ilua iserfigeqqusaanngitsoq iserfigisooramiuk. Tigoqqippaa. Målmandip Miki Olsenip siumorlugu Ulloriassamut. Peter Hartsup Kurt Nielsenimut. Kurt siumua ingerlappaa Ulloriassamut, Ulloriassamut. Niels Peter Hartsumut kingumorlugu. Aap, tassa taamatut aqqassisimasumik tunioraattarunik silatusaartut pitsaanerpaassaaq. Ulloriassap siumua. Nalunnginnittumik arsartartugut silatusaarlutik. Aammalu arsalerillaqqillutik arsalluartaraluarput kisiannili tassa. Maannamut inissisimanerat tassa nummer 3-tut. Ulloriassap inerpulaanngualaaramiuk. Nummer 3-tut maannakkut Alaskamiit Northwest Territoriesimiilli kingulliungaatsialaaramik arfiniliinnarnik pointeqarlutik taakkua qulaaluanik 12-inik pointillit. Kuartip aamma iluatsingajavikkaluarpaa. Tigoqqammiut saassussipput. Ulaannguarlu. Ila. Aamma illuatungaanit aamma qulaallugu. Miki Olsen. Ruunemut, Ruunemut uterteqqillugu. Miki Ulloriassamut. Ulloriassap aallarpaa. Periarfissarsiorpoq. Iserteriaraluarlugu uniorlugu. Kuartip anneriaraluarpaa kisianni arsaq titarnerup iluanikkami. Rune Adolfsen saassussivoq. Kisimiikkaluarpoq iserteriarsinnaavaa uniorluguli. Taavalu Niels Peter Bars, Niels Peter isertitseriaraluarpoq aamma uniorlugu. Maannakkut Tigoqqammiut eqqissiallannerusorinarsipput, sukkasuupilussuarmik aallarussigua kingumut Niels Peterimut. Niels Peter tunniunnerliorpaa aamma kisianni ukeraat unitsinnerlioramiuk. Kurt Nielsen naamik Rune ingerlagaluarpoq. Iserteriarnerliorlugulu aamma. Rune ajunngitsumik saassussigaluarpoq. Tigoqqammiunngooq paarlaaniarput. Kalaallit sungiusaasuat. Kunut. Periarfissarsivoq iserteriaraluarlugu aamma. Målmand eqquinnarlugu. Målmand eqquinnartuulaaramiuk saamimminik. Kurt Nielsen kisimiilluni saassussivoq, periarfissarsigaluarpoq. Målmandi siuarisaarluni assut iluatsippaa. Asserlugu Kurt Nielsen assut kusanartumik periarfissarseqqikkaluartoq. Niels Peter Pars. Miki Olsenip Kurt Nielsenimut kimooqqillugu. Imut innarluulaaraluarpaa Niels Peter. Слава, не стой, наблюдай, стоит. Kurtlu. Dommeri ilungersuutissaqalaannguatsiarami. Soriaq. Piareersarpoq. Qannariassanerlugu. Aa, tassa kisianni. Målit uniorlugit. Naapitsikkut. Nielsen, Karlaapput, Miki Thomsenlu. Miki Thomsen. Iserpoq. Kinguarsimasumiittoq. Ingerlaannaq niaqormillu. Siullermik soorluuna aamma tunioraanniarnerulersut. Niels Peter bakkillugu unitippaa. Ullorissap angunerisinnaassanerlugu. Aamma tassa torrallaqalugu. Ullorissap isertippaa. Akeqqamik kinguariartussaannguatsiarmagu illuatungeqqussamik. Oqassilaavillugu torrallaqalugu. Saamimmik. Aamma uniorlugu isertippaa. Mål. Torrallaqalugu isertitsivoq. Minutsit qulaaluaannanngortut. Arsarnerup affaani siullermi. Taamaalilluni kalaallit 2-0-imik siuarput. Miki Olsen, sapaatip arsaq siuaa. Mikimut. Miki Rønnemut, Miki Rønne periarfissarsigaluarpoq. Kisimilluinnarluni ingerlagaluarpoq. Paasilluannginnguatsiaramiuk qanoq kisimiitsiginnini. Ingerlaannaq paasisimaguniuk immaqa aallarsarnerulaarluni. Iluatsitsinerusinnaagaluartoq Miki Thomsen. Målmandimut kingumoorlugu. Taamatut eqqissisimasumik tassa tunioraatiinnarunik pitsaaneruvoq Peter Parsip. Mikimut, Mikillu Rønnemut, kingumut, Rønne ullorissamut. Tassa taamatut tunioraalluinnavissinnaagunik. Ajunngilluinnartumik arsarneq ingerlassinnaavaat. Mikilli tunniunnerluulaaramiuk paatsooqatigiilaarlutik. Siukoq målmandi tunniusseriartussaavoq siumooraluarlugu kisianni. Mikip niaqormillugu ullorissap iserteriaraluarpaa målmandi annakkamiuk. Kalaallit siumuaat. Tassa Niels Peter Pars ajunngilluinnartumik kingumoorpaa målmandimut ullorissap. Siumuaat. Aamma assorujussuaq arsalerillaqqissuugami. Arsaaruminaattarluni. Marluukkamikku frispark. Miki Thomsen siumut. Tunniunnerluulaaramiuk paatsooqatigiilaannguatsiaramik. Ну давай сам сделай его! Помоги, Слава! Tassa maannakkut siumut aallarpaa. Tunniulaalaannguarlugit målit Miki periarfissarsioraluarpoq kingumut Rønnemut. Слава, плотно с ним! Rønne Mikimut, aamma Miki kingumoorlugu målmandimut eqqissisimasumik. Tassa minutsit arfinillit sinnilaarlugit kisanngoruttut. Kalaallit paarlaaqqipput, Nick Ingemann Olsen. Ulloriarfik paarlaapput. Siukkaat paarlaapput taamaalillutik. Nickip sioqqupallallugu iserteriaraluarami iluatsinngilaa. Aamma Nicky Thomsen iserteriaraluarlugu nuulaaramiuk. Nickip Nickimut. Nicky Thomsen kisianniuvoq. Frispark Siukkorkamut. Niels Peter Bars aamma ikiulluarpoq. Saassusseriartarneri ulitseriartarlugit. Tassa indkastiusaraluartoq taanna indsparkinngortitaasimagunarami miloriarnagu isimminnartaramikku. Nikip ajornartorsiutigineq tigusinnarlugu Nicky Thomsenimut. Kisianni målmandiata aamma ajornartorsiutigivallaarnagu unitsipppaa. Målmandip torrallagullugu saassussigaluartoq unitsippai Niels Peter Bars. Ingerlatsivoq kisimi. Tunniukkaluarpaa Nickimut, Nickilli unitseriarnera iluatsinngitsoolaaramiuk. Uunip niaqornerlugu Nicky Thomsenimut, Nickip aallaruppaa, periarfissarsilaarpoq målerinnissumut. Aamma tassa titarneq isertitsiviaqqusaanngitsoq qaangertuulaaramiuk, isertikkaluarpaa torrattaqalugu. Titarneq iserfigeqqusaanngitsoq qaangertuulaaramiuk, suli tikinnagu isertitseriarsinnaagaluarpoq, takusinnaasarneq aportorlu kisianni tassa. Uani soorlu aamma assilineqarnerani takuneqarsinnaassaaq, iseriikatalluni tassa iserteriaramiuk. Tajualuartumik avasinnerulaartuminngaanniit periarsinnaasimagaluarluni. Kisianni tassa maannamut minutsit sisamat innulaannguarlugit arsarnerup affaa siulleq naammassiussanngortoq suli kalaallit 2-0-imik siuaqqapput. Nickip periarnissaani periarfissarsiulaarami. Peter Barsip iserteriaraluakki iluatsinngitsoolaarpaa qulaatilaannguarlugu målit. Aamma periarfissaa pitsaavallaannginnami. Titarsunniunneq arlaalaarput. Titarsunniunneq saassussigaluarput iluatsinngilaalli. Nå, Tiukokkarmiut illersuisui sukataarnerulerput. Immaqa timersuutinik allanik unammisui aamma isiginnaariakaasimagamik. Tiukokkarmiorpaalussuit isiginnaarikkamik. Niels Peter Bruunimut, Rune Poulmanimut. Niels Peter iserteqqillugu Niels Peter saassussilluni Nicky Thomsenip. Målmandi eqquinnarlugu iluatsingajalluinnaraluarpaa. Kalaallit indkasternatik indsparkeriartussanngorput. Rune Adolfsen. Qassisimasumik målmandimut tassa. Maannakkut arsarnerup affaa siulleq Halvandet minutsiinnarmik sinneqalerami tassa. GOG-kormiut måleqqunanngeqaat. Arsarnerup affaata siulliup naammassilernerani. Saassussigaluartut Runep akimmisikkamigit. Maannakkut GOG målmandiata. Tassa maannakkut minutsiinnanngorpoq. Saassussigaluartut Miki Thomsenip akimmisikkamigit. Niels Peter Bach tarrallagullugu målmandimut kingunerpaa qissisimasunik. Mikip Nikkimut, Nikkip Niels Peterimut, Niels Peter periarfissarsinngajalluinnaraluarami. Målmandimut kingumoorlugu tassa. Ajunngilaq sekundit 30-innanngormata eqqissisimasumik. Nikkip periarfissarsiornini iluatsinngitsoorpaa. Niels Peter ajunngivissumik målmandi Miki Thomsenimut, Miki Runemut. Rune saassussivoq, Rune suli periarfissarsiorpoq. Iluatsinngilalli. Sekundit quliinnanngorput. GOG-ip immaqa periarfissanik kingulleq iluatsinniarsaraa. Kisianni tunniussineq iluatsinngitsoorlugu taamaasilluni arsarnerup affaa siulleq naammassivoq minutsit 20 ingerlaarnerani kalaallit 2-0-imik siuaqqapput. Siullermik Kurt Nielsen isertitsisoralugu aappassaanillu Ulloriaq Grønvold isertitsisoralugu. Qanoq? Nå. Ajugaasarsimasut. Nå, ja. Tassa maannakkut nipilersorneranni, qasuersilaarneranni uteqqilaassavagut maani unammersuarnermi arsaat ukua angusarisaat. Tassa Alaska Northwest Territoriarmiullu siuttuugallarput Alaska. Aqqaneq-marlunnik pointinnissimalluni taavalu Northwest Territoriarmiut qulaaluanik. Kalaallit nummer 3-ugallartut arfinillit pointeqaramik maannakkut. Tassa ajugaassagaluarunik aamma pointinik pingasunik pinnaqqittussaapput qulaaluanik pointeqalersussaagamik. Målernerinili takusinnaasanni tassa nummer 2-nngussagaluarpoq maannakkut ajugaasuugaluarunik. Målerneri Northwest Territoriarmiuninngaanniit pitsaanerulersussaagaluarmata. Aammami tassa taamaattariaqarpoq, Arctic Winter Gamesit unammersuassutigineqartarnerini angutini inuusuttuaqqani Kalaallit Nunaat angusarissaartarnikuupilussuuvoq tassa kuultinnattarlutik arlaleriarlutik kuultinnannikuugamik. Aamma maani nunatsinni unamminerminni ajornerunngitsumik angusaqartariaqavikkaluaramik. Maannakkulli arsarnerup affaa kingulleq. Ulloriaq Grønvold, nummer 6. Siukkaralugu aallarteqqissapput tassa. Nalunanngitsumik sakkortunerpaaffinni minni aallartittarnertik. Ulloriaq Grønvold siuttoralugu taavalu Rune Adolfsen Miki Thomsenilu kinguarsimakannernerusartik. Niels Peter Paas maani ullumikkut anføreriusoq taanna qeqqata tungaaniinnerussagunarluni Miki Olsenilu målmandiulluni. 2-0-imik siuaqqanertik taanna attanniarluartariaqassavaat. Neriussaagut. Seagull-karmiut iluatsitseriataartuussanngitsut. Tassa maani ukua arsartut naammasseriarpata aallakaatitsineq unitsinneqarallartussaassagami. Makkua atartorussaaruterpassuit angallanneqartartut biilit marluk atorlugit. Aappaa pusseerarsuaq. Taakkua Katuamut nuunneqartussaassammata. Katuamunngaanniit aallakaatitsineq ingerlaqqikkumaarmata. Tassa dommeri Peter Kleist piareerpoq, piareernguatsiarpoq. Natermi masattoqalaarsimagunarami. Masannerit tamakkua uariataarfiusinnaasut aaqqissinnarlugit. Anis Nateq tamartereermagu. Tassa unammineq aallarteqqissinnaanngorpoq. Peter Kleist siggariaannanngorpoq. Seagull-karmiut aallartitsisussaannguatsiarmata. Kalaallit unitsitseriarnissaminnut piareersoq kalaallit aallartippaat. Mikip siumooriupiloraluarlugu iluatsinngilaa. Aamma tunnioraallutik eqqissisimasumik. Aamma eqqissisimavallaartuulassanngitsut kisianni tassa sakkortuumik aamma arsarnertaanni. Sakkortuumik silatuumik arsarnertut ingerlatinnarsinnaassavat neriuutigissavarput. Seagull kanaani. Assorujussuaq torrallallugu iserteriaraluarpaat avataatungaaniit saneraaniit Mikilli. Målmanditta soorluuna ajornartorsiutigivallaarnagu. Miki Thomsenip ingerlatiinnarlugu iserteriaraluaramiuk helfugterlugu kisianni arsaq qilaamiissinnarluni målimi useraluarpoq soorunami atortinneqarsinnaanngitsumik. Dommerit arsartut eqqissisimaneroqqullugit inakkaat takusinnaavara tassa. Sakkortuuliorpallaannginnissaat kissaatiginnguatsiarpaa. Avataaniit Mikip Niels Peter Carlsenip, Niels Peter siumut ullorissamut. Ullorissak qeqqanoraluarlugu. Seagull-karmiut. Siualuaramik kisianni målmandip Mikimut. Miki periarfissarsimagalluinnaraluarpoq. Ullorissamut ullorikkut imikkaluarpoq tassa. Periarfissarsiorniarluni aallartikkaluarpoq kisiannili kinguarsimasoq siualuaraa Mikip siuaa. Periarfissarsimagalluinnaraluartoq kinguarsimasuusilaata angumeqqaqqalaaramiuk tukkumminik. Seagull-karmiut maannakkut tunioraallualivipput. Aamma allamik periarfissaqarnavianngillat silatusaarluinnanngikkunik. Mikip Rune Adolfsenimut. Runep eqqissisimasumik. Mikimut, Miki ingerlatsivoq. Mikip Niels Peter Carlsenimut kingummerlugu. Eqqissisimasumik taamatut. Tunioraatserusaarnissaat. Tassannginnami. Mogensenip Niels Peterimut, Niels Peter siumut aallarpoq iserteriaraluarlugulu. Tassa taamatut målip tungaanut ingerlatillutik ammaannartillugu. Tassa sakkortuumik isertitseriarneq taanna periarfissagissaartarami Rune Adolfsenip akeqqanik arsaarlugu. Qeqqanoorpaa Ulriksenip, Ulrik periarfissarsuugaluarpoq. Uniulaanngualaarlugulu tassa målmandi sassartertoq uniulaaginnarlugu. Periaraluaramiuk ajunngitsumik periaraluarpaa arsaq analaarami. Kaak Tiukak. Ala, målmandi torrallavillugu annaappai. Kaak isiginnaartuisa. Dommeri iluarivallaannginnguatsiaraluarpaat takusinnaasarneq apertarlugu kisianni tassa. Ajoqqummik pisoqqinngilaq tunnioraallutik. Miki Thomsenip Runemut, Rune. Ilumoorlugu ullorip tungaanut. Ja, tassa Rune arpatassaanik. Runep Miki Thomsen arpatassaanik siumooramiuk torrallaqalugu. Taamaalillugu Miki Thomsenip isertippaa. Kalaallit pingasoraartillugit Tiukakkarmiut sulisulaartut Tiukakkarmiut paarlaapput. Assorujussuaq Rune tunniussani kalaallit tigoqqippaat. Soorlu siumut ingerlappaa. Kingummoorlugu. Aa, torrallavillugu kingumooraluarpaa kimmimminik Miki Thomsenillu iserteriakkani iluatsinngitsoolaaramiuk. Målmandip siumut, Rune, ajoqunngikkaluarlugu iluatsinngilaa. Ullorsuk Mikimut kingumorlugu. Mikip målmandimut, målmandip tunniuteriartussaassavaa. Tiukakkarmioq. Immaqa isumatsattuularsimalluni. Iserfigeqqusaanngitsumik iserami målmand allaat tikivillugu akornusersorlugu. Taamaalilluni dommerimit Peter Klatsimit mianersoqqussummik tunineqarpoq. Runep Mikimut. Miki. Arsaartikkami. Tiukakkarmiut soorsuaq tamaviaarnialinnguatsiarput. Taakkununnga mianersoqqussummik tunineqarnikuusoq aportaarujussuarmat aamma mianersoqqussummik tuneqqippaa. Taamaalilluni ilinanngilaq. Taanna Tiukakkarmiut nummer 7-ertaat kamattuulersimagunaraluarpoq. Soorunami pinngitsuusaarpoq. Taanna neriussaagut. Dommerip taanna isiginngitsuusaaqqissanngikkaa. Ullorissap tiguaa. Kingumorlugu Niels Peter Barsimut. Niels Peter Mikimut, Mikillu målmandimut. Tunniuteqqillugu Niels Peterimut. Rune Adolfsen. Miki Thomsen torrallavillugu iserteriaraluarpaa periarfissarsigami nammineq. Soorlu Miki tusialaalersoq aamma. Ullorissap. Niels Peterimut. Tunniullugu Rune Adolfsen. Mikimut, Mikip. Ulloriaq arpatassariaraluaramiuk iluatsinngilaq, Mikip tigoqqippaa, periarfissarsiorpoq. Ja. Ullorissap eqqissisimasumik inersiimik. inissilluaqalugu. Mikip uniulaagaraluaq arsaq uternerani qaffallaqalugu isertippaa. Tassa periarfissaq taamaattut silatusaarfigiinnaraanni iluatsinneqarsinnaagamik niaqu atorlugu. Qaffallaqalugu illuassap innersuummik isertippaa. Kalaallit tassa sisamaqartussanngorput maannakkut. Maannakkut Rune Adolfsen paarlanneqarpoq Kurt Nielsenimit. 4-0, minutsit 11-inngortut unamminerup naammassinissaanut. Tassa soorluuna tamatumuuna kalaallit ajugaanissaat immaqa qularnarpallaarunnaassasoq. Ullorissat tigoqqippaa, taavalu saassusseriarluni iserteriaraluarpaa sakkortunaaqalugu kisianni uniulaannguarlugu. Miki Thomsen kingumut Kurt Nielsenimut, Kurt målmandimut eqqissisimasumik. Ajunngilluinnarpoq taamatut tunioraatiinnassapput. Målmandip Mikimut. Mikip unitsinnarlugu periarfissarsiorpoq, kingumooraluarlugu kisianni tunniunnarluulaarlugu. Aallarteriarnera iluatsinngitsoolaaramiuk. Sioqqaramiut arsartui isumaluttukasinngoramik. Dommeri isumaqatiginngikkaangamik allaat arsaq aniseriaannartalerlugu. Minutsit quliujunnaartut, Sioqqarka saassussivoq. Aammalu vinkeleqanngitsumik sakkortunaaraluaqalugu. Illersuisui Sioqqarmiut nipaarutigikkamik. Suli arlalissuugaluartut. Kurt Nielsenip torrattaqalugu isertippaa, målmand periarfissaqartinnagu. Arsap qangatanerani. Tassa ammut ingerlaartuartumik sakkorturisumik torrattaqalugu isertippaa. Miki Thomsen paarlaapput Mikikkut, maattarlu. Nikkilu, Nikki Olsenilu. Nikkigooq siuarsimassaaq. Sungiusaasuata. Kua tassa. Kurt Nielsenip aatsaannguaq isertitani torrallaqalugu isertikkamiuk. 5-0-imik kalaallit siuarput soorluuna. Qularnarpallaarunnaartoq. Sioqqarmiut iserteriaraluarlugu nuluisiuk eqquinnavigaqalugu. Misiliisaraluarput kisianni Mikip ajornartorsiutiginagu. Siumut, Nikkimut. Nikki Olsen, kisianni iluatsinngilaa. Nikkip siumut allaakkaluarpaa kisianni akinnisinneqarpoq. Kuartikkut. Kuartiliaasiit Niels Peterkut. Målmandillu paatsooqatigingajalluinnaramik qujanartumik arsaq målit iluata tungaanut ingerlasimanngitsoq. Målmandip siumerlugu Ullorissap. Torrallalluinnarluinnarlugu arsap qangatalaarnerani Ingerlaannaq torrallaqalugu målmand periarfissaqartinngilluinnarlugu isertippaa. Isuat inissilluaqalugu assorujussuaq måli torrallarujussuarlugu tassa. Siumut arpalluni ingerlaatigaluni. Ajornakusuunngilluinnartuugaluarpoq taamatut måleriarsinnaaneq kisianni torrallaqalugu isertikkamiuk. Kalaallit arfinileraartillugit. Tassa kuartip normua dommerip takusariaqaramiuk aamma navianartumik naalligami taamaalilluni mianersoqqussummik tunineqarpoq. 6-0 kalaallinut taamaalilluni, minutsit arfiniliujunnaartulluunniit kisingarummata. Nå, tamatumuuna Siukakkarmiut iluatsitsipput isiginnaartut nikuerallutik. Illersuisut iluammattunnguupput. Kisianni tassa kalaallit arfinileraqqaagut soorluuna. Minutsit tallimaannanngormata Siukakkarmiut angunnissaat ilimaginngilara, ilimaginngivippara. Tassa soorluuna kalaallit ajugaannissaat qularutissaavallaassanngitsoq. Denton Vladimo isertitsivoq. Russit atinnaarsuat Vladimir inorsilaarlugu Vladimo amigangajattumilluunniit ateqarpoq. Miki Olsenip siumut. Niels Peter unitseriarnerliulaaramiuk. Allarpaa iserteriarlugu torrallakkaluaqaaq målmandi. Tamatumuuna ajunngivissimannappaa. Niels Peter Bach ajunngivissumik kingummeramiuk. Illoriaq tamatumuuna tunnisinneqarpoq. Dommeri tusaasaaruppoq. Kalaallit paarlaaniarput. Illoriaq anillakkallarpoq taavalu Miki Thomsen iserluni. Illoriaq assorujussuaq assartuarsimalluni. Aamma qasuersaarlulerpoq tassa. Minutsit aamma pingasut minutsit affat kisimi amigaataaleramik. Nikki aallarusseriaraluartoq. Nummer 7 taassuma marloriarluni mianersoqquneqarnikuugaluartut aamma naallerujussuaramiuk. Kisianni tamatumunnga nannanngilaq dommerimik nalligineqalaartoq. Nikip scoreriaraluarpaa aqquinnarlugilli. Kurt Nielsen tunniusseriarnerluulaarami. Maannakkut Miki Olsen målmandi. Qassisimasumik. Miki Thomsen, Miki. Nammineq tassa isertingajalluinnaraluarpaa målmandip annaakkamiuk. Kurt Nielsen. Kurt ingerlappaa suli Miki tiguaa. Miki Thomsen. Periarfissarsioraluarluni. Iluatsinngilaa. Kalaallit tigoqqikkamikku aamma tassa Miki naallertorujussuarpoq. Tigoqqikkammiut naamik. Ajorsaleriaramik mianersuaatsupilussuanngorput aamma taamatut annersitserujussuarnermik tamakkua kinguneqarsinnaasarmata mianersuutigineqartariaqarput. Kalaallit paarlaaqqikkusupput. Dommeri tusaatikkuminaallisarami. Tassa aatsaannguaq Puju Søholm uani unamminernut aatsaat siullermeerluni iserpoq. Nick Olsen taarserlugu, Kurt Nielsen. Tunniuteriaraluarlugu iluatsinnginnamik TIKK-miut siuaat. Nummer 7-rtaat iserteriaraluarlugu qulaakkamigit. Tassa minutsiuinnarpoq. Sekundit 50-iinnanngorput, kalaallit arsaq tigummivaat. Tunioraallutik. Miki Thomsen iluatsingajalluinnaraluarami kisianni Pujup iluatsinngitsoorpaa. Uartip arsaq tigoriataarlugu siumut. Aamma iluatsinngitsoorluguli. Arferiarlugu iserteriaraluarpaa tassa. Sekundit 15-iinnanngorneranni 6-1-imik kalaallit siuaqqallutik ajugaanissartik qulakkeerpaat. Siuaqqamut ajugaarujussuarput. Tassa taanna nummer 7 tasingaasiit. Ukkuni ammoortillugu arsartuninngaanniit, arsartunilluunniit qutsavigisaqarnani. Timersortartarpalaanngilluinnartumik pissuseqarluartut TIKK-miut. Tassa una nummer 7-iat marloriarluni mianersoqqussummik tunineqartoq. Qutsavigisaqaraanniluunniit anivoq. Tassa ajorsassagaluaraanniluunniit soorunami timersortartarpalaartumik pissusilersornissaq aamma pingaaruteqarluinnaraluarpoq. Assorujussuaq nukappialuttagut taama unammilluartigimmata pilluaqquagut maanilu aamma. Tassa takusinnaasakka naapertorlugit tallimariareerlutik unammereernerminni kalaallit qulaaluanik pointeqalersussanngorput, nummer 2-nngussappput Northwest Territoriemiut. Taamaalillutik pointeqatigileraluarlugit målernerusussaagamik tassa 6-1-imik. 6-1-imik ajugaagamik taamaalillutik 12-5, målernerat 12-5-inngortussaavoq taamaalillutillu. 9 point taamaallaat Alaskamit pointinik pingasunik kingullinngortussaallutik. Tassalu nummer 2-nngoqarlarlutik. Maanngaanniit tassa halliminngaanniit timersortarfimmik qujasariaqalerpugut aallakaatitsineq. Uali ingerlanerani kingusinnerusukkut Katuaminngaanniit ingerlateqqinneqartussaammat. Jakobsen Nuuk timersortarfianinngaanniit qujagallarpoq.